Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sonde di psa de, dan a tapu a srefi densi pren den moslim brada nanga den sisa fu wi ben go na ini bedi fu di den abi a fesa di den e kari Idul Adha, noso fesa fu oferandi. Ministri Bronto Somohardjo fu Inoso Afersi ben drape tu. A taki wi e sori nanga a dei disi fu namku tak' wi na wan pisi fu a Sranan libimakandra tu, di e meki ala muiti fu meki broki fu a wan folku go miti a trawan, ma owktu wi e sori taki wi e firi gi a Sranan folku nanga a fesa disi. Na a bigi konferensi, a Afri-Caribbean Trade and Investment Forum, dan den ben hori wan konmakandra nanga difrenti presidenti di ben drape. A tema fu a konmakandra disi ben de United We Stand and Divided We Fall. Un no meki en. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben teki prati na a konmakandra disi tu, pe a sori na tapu taki a prenspari fu abi wan denki abra a fara konten nanga un mu tan luku fa un kan seti a stinga fu Afrika nanga CARICOM. Na a African Caribbean Trade and Investment Forum den ben taki abra fa fu seti bisnis fu Afrika nanga CARICOM. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi meki den memre di teki prati na a konmakandra disi sabi taki a prenspari taki politiki fasi un seti kon, ma owktu wrokomakandra fu borgu nanga bisnis na wan prenspari tori. Owktu difrenti sani leki internet prenspari fu kobroiki fu kon na fesi te wi e taki abra a bisnis fu Afrika nanga CARICOM. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.